Eurwyn Williams, dwi'n aelod lleol dros Griccieth, neu ddechrau ôl pobl Griccieth. Mae Age Cymru Gwynedd a Môn wedi gwneud job bendigedig yn Encil y Coed. Mae o'n le cymdeithasol dros ben, mae pob yn oedd yn hapus braf yma. A lot o fynd a dŵad a gymaint o weithgareddau. Da ni wedi bod yma amlyw ddwy awr rwan, hwn di'r ail waith yn mynd i fod yma. Ac mond un ffordd mae'n mynd ac i fynd i hynny.